Mej Fais Daus no yog ib lub lag luam uas txawv tshaj plaws yav tag los nej ua ua na. Vim li cas cov lag luam nej ua tag los no mas yeej yog lag luam nyiaj huab cua ib yam nkaus thiab na. Tab sis cov nyiaj uas nej tau ntawd los tsis nyob ntawm nej tes na. Nej pom tus leb nyob hauv nej lub xov tooj xwb na. Nej tuav tsis tau, nej pauv tsis tau, nej hloov tsis tau na. Yuav tsum yog muaj tus me los yog tus loj, tus pas thas ntawd mas lawv ua tus xa nej cov nyiaj tuaj rau nej mas nej thiaj tau na, nej tsuas pom tus leb xwb os. Tiam sis Mej Fais Daus no mas tsuav yog koj los nqis peev hnub twg lawm ces nyiaj yog koj pob na, nyob ntawm koj tes, nyob ntawm koj lub xov tooj, koj yuav nyiam pauv nruab hnub hmo ntuj los yeej pauv tau na. Yog koj txawj pauv, koj tsis txawj pauv ces koj yuav tau thov cov me lawv pab pauv rau koj na. Mas yog ib lub uas lag luam zoo nkaus li ib lub tuam txhab tha na khas na, zoo nkaus li lub tha na khas xwb. Nej ib txhia nyob hauv no kuv ntseeg tau lawm hais tias nej yeej muaj nej nyiaj npas xis tom tha na khas na. Nyob rau teb chaws Nplog no, nyob mus xws li tha na khas kas khab na, tha na khas phat tha na Laus na, tha na khas xoo xwm kas xib kam na, tha na khas JDB na, tha na khas Indochina na. Nej yeej muaj nej tha na khas na, tiam sis nej cov nyiaj nej mus faj rau tod mas cov pha na ngas tod tseem yog cov tuav nej cov nyiaj na. Nej tsis tau tuav. Nej yuav mus rho nyiaj thaum twg mas nej yuav tsum nqa nej daim npat pab cam tua, nej yuav tsum nqa nej phau npas xis, mas nej mam li mus rho tom tha na khas. Ho yog nej leej twg muaj npat ATM, npat tub rho nyiaj, tub ATM no ces nej mam mus rho nej tom tub xwb los tau na. Ces peb lub lag luam Mej Fais Daus no ces zoo tam nkaus li uas koj muaj daim npat ATM na. Koj yuav rho nyiaj thaum twg koj tsis cam pees yuav mus thov pha na ngas hauv na. Koj cia li nqa daim npat mus ntsaws nkaus tom tub ces ntaus nrawj tag ces nyiaj tawm plaws los xwb na. Tab sis npat ATM no mas nej tseem yuav laib caij tsheb pais puag tom tub ATM na, mas nej thiaj pom nyiaj os. Ho Mej Fais Daus no mas nej nyob hauv tsev xwb na, noj mov pw mus hoob nab xwb los, yog nej mus hoob nab ntev xwb los nej yeej muaj peev xwm pauv nyiaj hauv hoob nab tau li na. Mas nim no nws thas xab maim heev na cov phooj ywg na, tshwj xeeb tshaj plaws yog cov los tshiab na. Mas kom nej to taub li ntawd hais tias koj nqis peev kiag hnub twg lawm ces pob nyiaj nyob rau hauv lub Mej Fais Daus no ces yog koj li na. Muaj tag nrho yog peb lub nyiaj nyob hauv koj lub hnab nyiaj xws li lub nyiaj Mej Fais, lub nyiaj USDT, lub nyiaj BNB. Peb lub no koj yuav nyiam ntxeev pem rau nrad, nrad rau pem, saud rau hauv, hauv rau saud los tau tag nrho. Koj muab coj los pauv ua nyiaj Nplog siv, koj muab coj pauv ua nyiaj Thaib siv, koj muab pauv ua nyiaj dollar siv los yeej tau tag nrho na. Tsis muaj leej twg yuav quab yuam koj li ntag. Tsis muaj leej twg yuav khoo tsis pub koj pauv li ntag. Nyiaj yog koj li lawm ces koj yuav nyiam pauv los xib fwb yeej qhia koj pauv xwb, rau qhov tias xib fwb tsis muaj cai yuav los mus thaiv koj txoj hau kev tias tsis pub koj pauv. Koj tau npaum no xwb tsis pub pauv, koj yuav tsum tau npaum no mas mam pub koj pauv. Mej Fais Daus tsis zoo li ntawd na. Lag luam yav tas los no mas lawv hais tias koj yuav tsum tau npaum no mas mam pub koj pauv, koj yuav tsum ua npaum no hli mas mam pub koj pauv, thiab koj pauv mas yuav tsum txiav npaum no percent. Mej Fais Daus tsis txiav ແມ້ແຕ່ 1 percent na, txiav ຄ່າທຳນຽມ ແມ່ໆ 0.7 xwb. Vim li cas? Vim hais tias Mej Fais Daus siv ລະບົບ Webpay na, nej twb pom Webpay nyob qhov ntawm no ne. Mej Fais yog lub, Mej Fais yog qhov no ne na. Mej Fais yog qhov no, Mej Fais siv Webpay na, siv DeFi 2 na. Yog li ntawd thiaj hais tias MetFi Digital Virtual Bank ເນາະ ມາຍອ ອີລູທະນາຄານ ລະຍອ ອີລູກອງທຶນທະນາຄານໄຮ້ສາຂານະ ອວຍອ ໄຫ້ເຕຍ ຊິມົວອີລູສາຂາ ເຈີຍອ ກໍຕື່ນຕາ ກອງເກປັງເປຈົງ ກໍຍອເປຈົງ ກອງເກປັງເຈ MetFi ເຈີເປຈົງຊຶ ກໍຍອດານຈົງ ກອງເກປັງໂຕ MetFi ເຈ MetFi ຍອດານຈົງຊຶຕາ ອີເລັງຕົວອີລູ MetFi ອີເລັງຕົວອີລູເຕົ້າໂຮມມີດາດານະ ຂໍເນາະ ຍອ ຍອອີຂໍຈົງ ເທົ່າຄັນເດີເລີ MetFi ອວຍລູລາລົວວາ ຍົງຢີຊະເປົ່າເລີ ຈີນູກໍນູຍົງເບົາລີຈາມາປູອວ ເກົາຢີຊົງມາປູອວເນີ ຈີຍອ ຈີຊົງຊຶລະອວ ຢີຊົງລະອວ ເກົາຊົງລະອວເຕົ້າ ເກົາອ້ອຍຊົງລະອວເຕົ້າ ວີລີຈາ ວີໄຫ້ເຕຍ ເລີຈີນູກໍໄດ້ບັດປະຈຳຕົວນະ ເລີຈີນູກໍເອກະສານດົງເດີອີປົດຈາຍານະ ຂໍເນາະ ຍອອີຂໍຈົງຊະເປົ່າ ຈະພົງຢື ກໍນີ້ຕໍ່ເຕົ້າລິນເດີນະ ມາຍອລິນເດີ ອວນເດນເດີ ກູຍອໝູ